Policía arresta con el dos personas durante el buy-bust operation na 12 para lugar alina Sambuod del Sabado aga y na Tumagat del Sabado de noche. Mga alas 11:30 del Sabado aga. Personal sa Said Sok del Police Station 5 alina Divisoria. Ya conduci buy-bust operation na Barangay Sambuod. Resulta del arresto de este si John Pait Ilomongo, 27 años. Ya recubri con él tres paquetes de sospechoso shabu y el mga drug paraphernalia y el 200 pesos marcausen. Mientras tanto, del Sabado de noche, el mga personajes del Said Sob del Police Station 6 Alina Tetuan. Ya conduce también buy-bust operation alina Barangay de Tumaga. Ya puede arresta con este si Rodolfo Palcasantos Basan. Ya kumpiska con él el dos paquete de sospechoso shabu, dos mga bala de shotgun, el 200 pesos marcausen y el mga drug paraphernalia. El mga sospecho talia na kustodia del investigador del pulis. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.